ойууга аан бастаан эһиги тугу өйдөөн көрдүгүт? Бу уруһуй «Художники на пленэре» диэн ааттаммыт. Өлүөнэ эбэ кытылыгар турук хайа анныгар үс худуоһунньук ойууламмыт. Сахабыт сирин кэрэ айылҕалаах Хаҥалас сиригэр тиийэн, Өлүөнэ очуостарын илэ көрөн уруһуйдуу тураллар. Биир худуоһунньук охтубут маска олорор. Бу мас хаһан эрэ эмпэрэ синньиититтэн түспүт эбэтэр өрүһүнэн устан кэлбит буолуон сөп. Ол эрэн көрүҥүттэн быһаардахха, бу кытыл маһын курдук хаһан эрэ бу кытылга үүнэн, силигилээн турдаҕа, үгүһү көрдөҕүм. Аны худуоһунньуктары көрүөххэ, күһүөрү сайын, Сүрүн күн быһыылаах, таҥастара сайыҥҥы буолбатах, ортоку турар худуоһунньук күн уотуттан хаххаламмыт. Бу хартыынаттан худуоһунньуктар биир күннэрин саҥа ойуу хайдах уруһуйданан тахсарын уонна ыраас салгыннаах көҥүл тыыны билэбит. Маны көрөн, кинилэри кытта бу кытылга сылдьар курдук сананным. Айылҕалыын иһийэн, сайа охсор тыаллаах маннык көмүс түгэҥҥэ, ураты күҥҥэ субу баар буолуохпун баҕардым. Худуоһунньуктар дьоллоох дьон эбиттэр дии санаатым. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр тулаалыыр эйгэни уонна бэйэлэрин туруктарын иэйиитин уруһуйга киллэрэн туспа айымньы оҥорон таһаараллар, кэрэни, үйэлээҕи айан бар дьоҥҥо хааллараллар. Худуоһунньук үлэтэ тулуурдаах, дьулуурдаах, күүстээх санаалаах, үтүө сүрэхтээх буолары уонна бириэмэни эрэйэр эбит. Худуоһунньук хас биирдии үлэтэ сыралаах үлэттэн тахсар, ону бу ойуу туоһулуур.